Beta kalo biking kesalahan, seng pernah batarea. Karena biking orang banyak. Aduh, kami penuh lagi. Oh, siap, siap. Awas, awas. Wasit. Awas apa? Oh, hari ini balas. Hari pembalasan kapan? Dia smash gagal. Dia punya, woi. Indonesia. Allahumma shalli. Stop, stop, gimana? Indonesia. Indonesia punya masih. Indonesia pake wasit. Berapa? 16. Indonesia. Salah itu. Salah itu. Kena kayu. Bisa kuat. Wasit. Pas. Ada mampu. Out. Indonesia. Putus lagi. Hah? Apa? Seng ada Abang Iwan sih, ya, Abang Iwan mau. Wih. Wih, hakim garis dulu. Hakim garis sih. Hakim garis dulu supaya bola keluar. Iyo. Out, eh! Eh, bola di sini masuk. Sini masuk, Bang. Masuk, masuk. Ih, paling main-main. Ya. Jang paksa, jang paksa. Kira ini su pulang. Beta heran lai. Kenapa? Orang ada biking gamber dia pulang. Ayo. Parah e. Wih, capat durasi ni e. Sabar, bos.